नायदि को थैरकफ्रा नांलायजाक को बहाय ओमफ्राय yang bego bo kholok manan kun lama kari khabai ke phanang ri fekai ko yang hawa hak thang atana hawa bo jodio ha kali hingkai sino gari thang kamung lungawa asok phan ka sugur phaikai yang bo WYSN chaka sugo hap thang baika ma ha katal rungjago kajak hata Hingkai pula sini telemra bukhak nengge ani nok ni ani buprang rok no kaisa kaile panna tongo ani buprang ne kaile panna ni paimung ni yagolo Agartala bukhak thang tongmane o gari khai tabuk je norok nuk tongmane o gari hingke ba Agartala bukhak thang tongo nok nukhung bihik busatui no tei ani yongbrui ani salani bukrajak moto ani sala himpano yongbrui ni ani buprang rok himpano hingke o obostao nijini safety tui seat belt lok khajak driver yang nijini left side na salagui phaimani kaisa truck gari Assam oro sung nukmanka AS dijak gari number hingke Assam ni saimano o gari tam khalai bo bini side no khibi oi sajak side dige je gari drive khai phani na Thutai ri pheka Thutai ri phaimani porasini driver injured ungkha bokrok phatika bini khakla bo dokuman ka seat belt je khamani botok joto somsaka tei bini left side a asujak driver ni seat gana na asujak ani yongbrui ma botini admit ujak telemra hospital o doctor rok bono admit na rakha bini khakla internal injury phone tongmano hine gari o khorok busuk to gari o 6 jon driver saha driver bo nok ni borok no nok kaisa na nge gari namo bo mas khanik se kasugya kho ob bisinga na ba condition jibir harja borok na tabuk telemra hospital o ngai aran bisinga je injured mai rok buskang ni sito tongnai rok ni bisinga driver bo release jakha haipana bini bokrok phatijak doctor saka next norok contact kai tongle kai pano o yongbrui hingkai admit narak jak jibir refer ro hajak liya oro no borok o sak nai phangrok nai lai tongo hingkai borok tabuk under treatment tongo gari kotor biang dik thang tongmana gari kotor hingkai Agartala ni budoi Assam bono thang tongkhana tobo Agartala tu telemra rutomo sengtak tongmani spot hingkai salka kamini gana o je duk hati hini tongmani mukiteng phalmani agana ni turning point o jagana o accident o gari orono kobor sa sugrub rifeka abo kono kisisa nanglaimani unga bo jan bujui se sugrub rifeka mane ka ame siti tu jakhe mukla ke nakai siti tu jak boba pura mo je sunung mane onasarang ka jan side chajago pura sugrub rifaibo siti tu abo haike ni sungnugo oro siti tu ni sugrub rifai ke sungnugo abo norok phunuk nai di coverage khainai di ko abo yang naila mo je condition ke rifeka mo gari ta sung left yang Agartala thang tong ka sung left na salak nai mo route ni yang right side ingke nai di sini gari left on tongo ama hakeri pheka yang mori phema bai thagya aba hi sabaika yang airbag nai phidi bisingo pura thisa sa ro nanglaijak driver ni belai kaito ni khairok ma bai isor ni na khairok ma bai si borok tini sep tongsu thisu gyangai tabu under treatment solitongo driver no khono moda mar khajia Thutai nai no sung marak ya gari sabi woman phaya truck ni condition bo kono hamyang ya bukhok simsi kisa deb jakhino go bono sukrup phaima ba je sukrup rifaimani sini gari khaito bai thangbai khai ko ani boprok ni gari nokphang ka Abiram Deborma bini malkhunga bo min kamike Ananda Nagor bini nok para uttara gari malkhunga mal driver marane ei abona khar liya kisapan ruglia o Thutai lai tongpur to jani rugi patient ayang ni rear door khulok simalaya engkai je back side ni bo sini je cabin ni abo khulok malaya hawa hap thangka abonorok jodi apni song coverage khai nai manano apno painai sini je all over India wo gari kotor chalagoi nok palok tongnai tongo kintu obo hai city tui over speed chalagoi tei kaisa kaham korong chalak phainai no Thutai sukrub mani abutharmung tei suak nungai chalakmung aborok na khibi khai belaina hambo tei mo hai kai jodi kebo sukrub ri phaikai a borok no gari abo license bo sis khainango a driver no pura lifetime tei driving haita suspension khairina nang botai cholime as a driver abo hai khainan nangjago ang abono kesar mung narago
nungmungsa mungni bising ke bata salak tung sini driver rok sini to kono nungmungsa mungjaga o truck driver ba kefek dabu sing saimi anurugya ga condition ta tabuk angka total 6 jona ba khorokdok tongo khorokdogo o je gari nok phang chela angka ani buprangjuk angka ani yongbrui angka serai rok kunui aro bisingo busa selaw karana bumung kai kita deborma busajuk pusini mungke ibilina deborma angka yongburi kota tongo gari wona nukung khusani tar mane na angka borok 5 jon kaisani family ni angka borok ni jini takuk no yong toini busana driver bo ke sukanda deborma bona 6 jon angka cerai rok kunui tongo serai khoroksa pori tongo te khoroksa angka poriya kho motamoti 10-12 bosor na chela busa angka abo hayang aide khayo angkai buri busa angka abo hayrok ngana 3 bosor rok ba 2 bosor abo hayrok apsa kota jeti himbo angka tabuk sengwa nalaima angkai buma bufa jodi o accident sakduk derai thangkai o busarok ni future bahai khamung tamung khamung abon bagai gari gura salok laithani bebak seng fulfill carefully salokna nango abo ani kobokmung angka sar apni song haika hambai norok media person norok ni bising tising tinaro phunugui mangkha gari ketal nijini right chajak side chajago bahai ke sukrubui o borok derari riphaikha tabuk police ni yago inform khaijak mongkha telamra ps ni andaro angkai buskango tam khlaini telamra ps ni andaro rujak borokno sungna sakha kereng bai ma 17 nai gari no hnai gaboni buskango tai tamungna saimia apni thani tabuk norok sawaya konai sungnabo jena justice man nangthung sungmoni due justice man nangthung through media person through police through lukurong ni chubamung sung joto man nangthung abonon sini koimung norok media person ni bising tei